إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайгий а деш, тӀаккха шуьга весет до аса баккъала Делах кхерарций, Далла муьтӀахь хиларций. АллахӀ Дела шех кхерчарций, дика хилчарций цхьаьна ву-кх иза. Дала боху сийлахь хилла долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Хьехам бе баккъала, хьехамех ийман долуш болчу наха а пайда оьцу-кх. Дала вовшийн пайданна хилла долуш долу хӀума хьаха а деш, цу тӀехь некъ беш пайда оьцучарах дойла вай а, Дала Ша реза воцуш волу хӀуманна довза а довзуш, гена долуш букъ тухучарех а дойла вай а. Дала боху сийлахь хилла долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Баккъала оцу Делан Элчанех, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза хилла долу масал ду шуна, боху вайга Дала, тӀаьхьадаза. Муьлххачу хӀуманна тӀехьа вай я хьехам беш заман чохь даима далош ду дукха хӀара аят, хӀунда аьлча Делан Элча Дала ваийтар Ӏалашо вайн нийса некъ гайтар ю, вайн некъ бовзийтар ю. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бохург вай деш ца хилча, вай цунна тӀаьхьа деш ца хилча, цо аьлларг вай хьаоьцуш ца хилча, цунна вай ойла еш ца хилча, вай нийса новкъа тӀехула дӀадахалур долуш дац. Вай мел лелош хилла долуш долу хӀуманна тӀехьа, вай мел лелош хилла долуш долу хӀуманна тӀехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна охьабиллина, вай декъала хир болуш нийса некъ бу, вай и лелийчхьана. Бакъ ду, хӀара аят, кхидӀа хӀокху аятехь вайн некъ бу аьлла, пайхамарна тӀаьхьадаза дезаш дуй хаа а хаийтина, аса пайхамарна тӀаьхьа возур верг мила ву хоуьйту Дала Ша, и пайхамар суннат лелор дерг мила ву хоуьйту Дала Ша, аса пайхамарна тӀаьхьаваза гӀерташ сутара верг мила ву вовзуьйту Дала Ша хӀокху аятехьа. Дала боху кхидӀа: لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. И ву иза, и пайхамар веза а везаш, аса пайхамар суннатана тӀаьхьавозур верг, ша вала везий хууш, эхартана ойла еш верг. Ша Деле верза везий хууш, Дала ша гӀоттур вуй хууш, шегара хьесап хир дуй хууш, аса Далла хьалха ша дӀагӀотта везий хууш, верг ву-кх аса пайхамарна тӀаьхьавозург боху. И ву-кх иза пайхамарна тӀаьхьавозург, и Дела дукха хьехош хир волуш верг. Ай, хӀокху аятехьа Дала вайна гучудоккхуш ду, пайхамар хаза хилла долуш долу масал ду шуна, аса пайхамарна тӀаьхьадазалуш аьлла. И аьллачул тӀаьхьа, аса пайхамарна тӀаьхьа бозур болуш болуш болу нах а, шаьш бала безий хууш, шайн балан кечам беш беш бу шуна, и нах аса пайхамарна тӀаьхьа бозуш беш, Дела дукха хьехош хир бу хьуна аьлла. Иштта ца хилча, пайхамарна тӀаьхьавезар вац стаг. Вай тахана пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а хӀуманна тӀехь масал а эцна, вай цунна тӀаьхьа дезаш хилча, вай Дела дукха хьехошарах ца хуьлийла а дац вай. ХӀунда аьлча кара селханаш а эцна, кара Къуръан а эцна, маьждиг чу охьа а хиъна ца хьехор Дела, хьо самаваьллачарна дӀавижжалца Дела хьехалуш ву хьо. Хьаттала тӀе хӀума югӀу заман чохь, чуьра араволу заман чохь вай дукха дуьйцуш ду, хьо дӀавуьжучу заман чохь, ахь ха хорчу заман чохь, хьо цӀано я тӀехьа вахана заман чохь, хьаттала хьайн доьзал хьо хьаэцна, хьайн доьзал хьо хьоьстуш волу заман чохь, массо а хьокъехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна охьадиллина долу хӀума ду, и олуш хилчахьана, и суннат дуй хууш вай тергал деш хилчахьана, вай Дела хьехош деш ду. Цундела оцу Дала а, и пайхамар веза а везаш, оцу пайхамарна тӀаьхьа дозучарех дойла вай, и тӀаьхьадаза деза хаа а хиъна, тавфикъ лойла вайна АллахӀ Дала, и тӀаьхьадаза дитина. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана денахьа шен сахьабашца ша волу заман чохь вайна билгалдина цхьа суннат ду. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا سمعتم المؤذن», молла кхойкхуш шайна хезча, молла кхойкхуш олу вай а, ламазан кхойкхуш олу вай а, кхайкхиний олу вай хан. Азанна цуьнан маьӀна а хан кхайкхор ду, хан хиллий хаийтар ду. Вай маттахь дӀадахана молла кхайкхар аьлла, ламаз хан хилийта вайна, молла кхайкхар вай аьлчий, кхайкхиний аьлчий, хан кхайкхиний аьлчий, цо хӀун боху хууш долу дела, маттахь лелаш долу дешнаш мега аьлла Ӏеламнаха. Делахь цуьнан нийса хилла долуш йолу цӀе а хан кхайкхор ду. И хиллий хоуьйтуш, ламаз хан хиллий хоуьйтуш хан кхайкхор ду. И хан кхайкхош волчо, и хан кхайкхош шайна хезча боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ай, вайга Весет деш ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «فقولوا مثل ما يقول». Аша олийла боху, оцу молла кхойкхуш волчо олуш дерг олийла аша аьлла. Ай, цуьнан тӀаьххье вай декхар ду хӀинца суннатехь. И суннат вай леладо, ца леладо, хӀорамма хьовсур ду вай. Цо олларг цуьнан тӀаьххье олийла аша аьлла. Цо «Аллаху акбар» аьлча, цуьнан тӀаьххье «Аллаху акбар» алалаш. Цо «أشهد أن لا إله إلا الله», цуьнан тӀаьххье «أشهد أن لا إله إلا الله» алалаш аьлла. Кхечу хьадисехь: «إلا حي علتين، حي على الصلاة، حي على الفلاح» доцучигахь. Оцу шина меттехь «لا حول ولا قوة إلا بالله» алар ду. Ай, цӀа хӀара лерган хезчул тӀаьхьа къаьстина маьждиг чу богӀуш болчарна массарна а хууш хила дезаш ду. Молла кхойкху заман чохь, молла кхойкхуш хезча, цо олларг тӀаьххье олуш ду вай, цо «حي على الصلاة، حي على الفلاح» олучу хенахь, «لا حول ولا قوة إلا بالله» олуш ду вай. И вайна массарна а хууш хила дезаш ду. Цул тӀаьхьа боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, молла кхойкхуш хезча цо олларг ала а олийла аша, «ثم صلوا علي». Цул тӀаьхьа шена салот диллийла аша аьлла. «فإنه من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا». Шена цхьа салот диллинчунна Дала иттуза салот дуьллуш ду шуна аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «ثم سلوا الله لي الوسيلة». Шена, и молла кхойкхуш хезча, цо олларг тӀаьххье ала а аьлла, салот а диллина, шена василат олуш долу дарж деха боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга. Василат олуш долу дарж деха шена. ХӀун дарж ду и билгалдо пайхамар ша, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху хьадисехь: «فإنها منزلة في الجنة لا تنبغي إلا لعبد من عباد الله وأرجو أن أكون أنا هو». Кханалерчу къематан дийнахь Дала лур йолуш цхьа меттиг ю иза аьлла, Делан лайшех цхьана лайна. И ша хиларе дог дагӀара ша аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Шена и василат олуш волу меттиг ехахьара аша, «فمن سأل لي الوسيلة», мила валахь шена и василат йоьхуш, Деле доӀа деш хилларг, «حلت له شفاعتي», цуьнан шен шапаӀат хир ду боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀокху меттехь, хаза нехан санна чӀогӀа кхайкхам бу иза, вай нагахь санна кхетам вай дика балахь, хаза нехан санна чӀогӀа вайна оьшуш хила долуш долу хӀума ду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга бохуш дерг. Шен шапаӀат хир ду шуна боху. Пайхамар шапаӀате хьашто йолуш верриге а ву. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена веза бохуш хила волуш волу стаг, оцу пайхамар шапаӀате сатуьйсуш хила ву: «Я АллахӀ, везан Дела, пайхамар шапаӀат ма ваккха ахь сан», – бохуш. Вайна ялсамани чу гӀур хиларан билгалонех цхьа билгало ю шапаӀат пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хилар. Инзар доккха ниӀмат ду иза, инзар чӀогӀа доккха ниӀмат ду иза. И вайна дуй хууш хилчахьана, вай цунах кхеташ хилчахьана. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен шапаӀат хир ду шуна аьлча, хӀинца тахана дуьнен чохь муьлхха а цхьа меха царна мах хадо хила йолуш йолу хӀума хир ю хьуна, ахь нагахь санна хӀара леладахь аьлча, тахана вай цхьамма даса ца лелош дуьтур дарий иза? Ахчанга даккхахь, миллион, 2 миллион, миллиард ахча лур ду хьуна аьлча, и мел дукха хилчий мах бац цуьнан, хӀокхунга хьаьжча. Ахьа мел дукха ахча аьлчий мах бац цуьнан, хӀокхунга хьаьжча. И хир ду хьуна аьлча, вайна массарна а и доӀа даха хуур дара, суна тӀера дӀа, массара а и доӀа дийр дара молла кхойкхуш хезча. Вай чохь мел йолу зудчунна а хуур дара, вай чохь мел волу доьзална а хуур дара. И дан. ХӀокхахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен шапаӀат хир ду боху. И пайхамар шен шапаӀат хир ду бохуш долчу хӀуманех вай нагахь санна кхета а кхетахь, и пайхамаре шапаӀат, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна деза а дезахь, вай хӀун дан дезаш ду? Вай тӀаьхьа декхар ду, ца хуучо и доӀа Ӏамо дезаш ду. Шена Ӏаминчул тӀаьхьа волуш вуй аьлча, волуш вац. Тахана шена Ӏаминчул тӀаьхьа шен чохь пайдан, шен чуьра шарах вада а ведда ялсамане ваха гӀерташ ма вац вайх цхьаллиг цхьаъ, Дала мукъалахь вай цхьаьна ялсамане даха гӀерташ ду. Тахана хӀара хьехам хьалхо цхьа кӀира хьалха радио чохь сан хьехам болчу хенахь бина аса, баллихь хоьттуш Ӏадат ду-кх сан. Чохь, арахь, гергарчаьргахь дӀасахь, хьанна хаьа те аьлла. Божаршех хӀара хууш берш, маьждиг чу лелаш берш тӀехь кӀезиг бу, божаршех. Зударшех ба буй теша аьлла, хӀара доӀа хууш, ба буй теша аьлла бу. ХӀун ду и дерриге? Уггар хьалха суна тӀера дӀаволавелла ледарло ю-кх, вай кхачам бацарш ду-кх, вай я сема ца хилар ду-кх, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат даржош ца хилар ду-кх. Шена Ӏамийниг, и шена Ӏамийниг, шена Ӏама а дина Ӏад Ӏаш хилар ду-кх дукха хьолехь, и нагахь санна цо Ӏамийнехь. И Ӏаминчина чуьра хӀусамнана, цуьнан ваша, цуьнан доьзал и хууш ваций, оцуьнца цуьнан бала ца хилар ду. Цундела хӀара вай ледарло ю, хӀара вай кхачам бацарш ю. Бакъду, хӀара дӀадаккхалур долуш дац, вай даьккхичий бен. Цундела вай Ӏалашо хӀун ю тахана, вай массерий, хӀо чохь болчеран, хӀинца вай хӀара дуьйцуш долуш долу суннат кхочушдан ният ду вай Дала мукъалахь, и суннаташ чохь болчаьрга леладайта ният хир долуш ду вай Дала мукъалахь. ХӀара доӀа Молла кхайкхачийнахь деш хила долуш долу доӀа дехий а дац иза, ши могӀа бен бан а бац цуьнан. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь аьлла, и молла кхойкхуш хезчийнахь хӀара доӀа делуш аьлла: «اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته». Чекхдели иза. Ши могӀа бен бан а бац иза. Оцу маьӀна хӀун ду, оцу доӀе вай деш хила долуш долу доӀе маьӀна хӀун ду? ХӀай везан Дела, اللهم رب هذه الدعوة التامة. Вай ламазана кхойкхучийнахь кхайкха ма бан иза. Цхьана Дала кхайкха аьлла, Делан дуьхьа кхойкхуш ву вай иза. Делан дуьхьа, и ламазана кхойкхуш хила волуш волчу Делан дуьхьа. والصلاة القائمة, шен дуьхьа ламаз дӀахӀоттош хила волуш волчу Делан дуьхьа. АллахӀ Деле кхайкхам бо вай. ХӀун аьлла беш бу вай кхайкхам? آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Лохьа иза тхан Мухьаммадана, Ӏалайхиссалату вассалам, ахьа лур ю аьлла хила йолуш йолу и василат, и сийлахь хила йолу, хастаме хила йолуш йолу метте дӀахӀоттаве иза. Цигахьа цуьнан и даржа лохьа цуьнан аьлла, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и василат олуш долу даржа дехар ду-кх вай. И даржа шена дехахьа, ша Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шафаӀат дийр ду аьлла. И муха даржа ду, кхечу хьадисехь билгалдо. Кханалерчу къематан дийнахь дех хьадис ду и доцца дийцича, адама махьшар майданахь Адам пайхамарна тӀегӀур ду аьлла. Адам пайхамаре дехар дийр ду аьлла адамо: «ХӀай Адам, Дала дуьххьара кхоьллинарг вара-кх хьо, пайхамар вара-кх хьо, аса Деле шапаӀат дехьа шайна, дехахьа шайна, кӀелхьардакъа алахьа шаьш», аьлла, Адаме дехар дича, Адам са шен дан хӀума дац шена, ИбрахӀим пайхамарна тӀегӀо эр ду аьлла, Дала шен халил ву аьлла хаьржина вара шуна аьлла. ИбрахӀим пайхамарна тӀегӀур бу аьлла, иштта цара доьхур ду аьлла, халонгахь дара, балангахь дара, Деле дехахьара, шапаӀат дехьа шайна ИбрахӀим аьлча, ИбрахӀим шен дан хӀума дац шена, оцу Мусан тӀегӀо аьлла, Мусан тӀе хьовсур ду аьлла, и Делаца къамеле винарг ву шуна аьлла. Мусан тӀегӀур бу, Муса шен дан хӀума дац шуна, Ӏийсан тӀегӀур ду аьлла. Ӏийсан тӀе бохуш, Ӏийса шен дан хӀума дац шуна, Мухьаммадан тӀегӀо аьлла. Мухьаммадан тӀегӀур бу аьлла. Оцу Мухьаммадан тӀе а бахана, Мухьаммаде цара дехар дича, Мухьаммад: «ХӀа ана, хӀа ана», аьлла, шена тӀе куьг тухур ду аьлла. ТӀаккха Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀур ву аьлла, и макъама махьмуд, и хастаме хила йолуш йолу метте а вахана, дӀахӀуттур ву иза аьлла. Оцу метте а вахана дӀахӀоьттича, АллахӀ Дала даг чу тосур ду цуьнан дешнаш. ЦӀеллигаца цуьнан ца хезна, цо ца хьахийна хила волуш кепара дешнаш царний, цигахь Дела хьахор ву ша боху, сужуде вахана. Сужуде вахана ша цигахь и тасбихь дича, и Дела ша хьахийча, АллахӀ Дала эр ду шега: «يا محمد ارفع رأسك وسل تعط». ХӀай Мухьаммад, хьалаайба хьайн корта, деха, ша лур ду хьуна. Деха, ша лур ду хьуна. «واشفع تشفع», шапаӀат деха, шапаӀат ша дойтур ду хьоьга. Аьлла, Дала пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, эр ду. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا رب أمتي، أمتي», аьлла, уммат доьхур долуш ду, хӀай везан Дела, шен уммат дезар-кх шена. КӀелхьардаккхийтинехь шега шен уммат аьлла, вай доьхур ду аьлла-кх цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дакъазбаллиш, жоьжахати чуьра оццул барамехь, оццул барамехь, оццул барамехь бохуш хьадисашкахьа, диъазза хьахийна, ишттанаш арабохур бу, ишттанаш арабохур бу бохуша, кӀелхьарбохур бу аьлла. И ду пайхамарга, Ӏалайхиссалату вассалам, кханалерчу къематдийнахь цо вайн шапаӀат деш, и дӀахӀоьттина, и сийлахь хила йолу меттиг ю вай йоьхуш ерг. ХӀинца тахана вай массара хӀара доӀа я задина Ӏамо дезаш ду цкъа далахь, шозлагӀа далахь, кхин дан хӀума дацахь, уггар доцца, уггар кхачам, цхьа а молла кхайкхар тӀех ца далийта, молла кхойкхуш хезчийнахьа, цу оллаг тӀаьхье ала а аьлла, салот а диллина: «ХӀай везан Дела, хьан къинхетам сов баккхий, аса кханалерчу къематдийнахьа и хастаме хила йолуш йолу, и василат олуш долу, и дарж, и меттиг пайхамарна лохьа», аьлла, нохчийн маттахь мукъане и доӀа дан маттехь карчош хила везаш ву. Вайна нагахь санна дагадагӀахьа, вайн Нохчийчохь лелла цхьа Ӏадат дара, тӀаккха сан хьекъал царний Ӏадат дара-кх иза, молла кхойкхучийнахь сацар, молла кхайкхина валлалц. Со санниг деша волавеш хетта долий, саца оьшуш вуй аьлла, оьшуш дац алар, аса алар, кхечара а аьлла хир ду, и оьшуш дац саца аьлла. ХӀинца тахана ойла е, хӀунда соцуш хилла те уьш молла кхойкху заман чохь? ХӀинца тахана хӀо хьадисо бохург кхочушдан волавелча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламазана кхойкхучийнахь цу олларг цуьнан тӀаьхье ала а ала, и аьлла ваьллачул тӀаьхьа василат дарж деха шена аьлча, цу олларг тӀаьхье ала цуьнга ладогӀа ма дезий? Цуьнга ладугӀуш ала а олуш, нагахь санна хьан хӀума галдолуш дацахь, хьо нагахь санна цхьанхьа тӀаьхьавуьйсуш вацахь, сацар суннатехь дац, саца аьлла а дац, амма саца а сецна, цу олларг тӀаьхье цуьнан ала а аьлла, цуьнан дуьхьа доӀа а дина, дӀавахар гӀоле ду. Цундела и гӀоле дерг хьаэцархьама а лелийна, лелийначара иза. Шен лаамехь ву и стаг. Тахана массара мичча воьдуш валахь, шен нагахь санна тарлуш далахь, молла кхайкха волавеллачийнахьа, и гӀуллакх Ӏададитан чу вахча хезар ма ваций цуьнан, кхойкхуш волуш чу вахча хезар вац цуьнан, цуьнан тӀаьхье алалур дац цуьнга. ХӀара онда суннат ду хӀара хаза нехан санна. Хаза нехан санна вайна пайденна суннат ду хӀара. Бакъ ду, хӀара леладан а деза вай, леладар совнаха чохь дуьйцуш хила а деза вай хӀара. Оцу АллахӀ Дала а, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат а лела а деш, и пайхамар суннат дендеш, дӀахьоьхуш, чарех дойла вай, Дала мукъ лахь тӀедогӀу рузба тӀедале, хӀара суннат чохь массаьрга Ӏама а дайтина, хӀара доӀа леладойтучарех хир ду вай. والحمد لله رب العالمين. آمين.